Mangda semeton sané ukuran jaga ngenahang upakara, sida wénten galah mamargi sapunika. Tunas. Ida dané sané wénten ring adegan sari, dan ring tengah-tengah punika mangda punika ngalih cenik utawi ngelor cenik punika mangda wénten margi ring tengah-tengah sapunika. Nggih, tunas. Mangdané malih bos-bos. Semeton niki sané makta upakara, sida terasi. Nggih. Bisa, bisa, bisa. Sajan ngenahang upakara. Kemana? Itu situ, Mama di situ nanti yuk. Kemana? Mau kemana tuh? Nah, ini. Gue makanya masuk balik lagi. Masuk, masuk ke nih. Ayo, Bu, ini jalan. Indah. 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 Halo, sabar. Ya. Inggih, ida dané sareng sami, duaning dané jero mangku sampun sinebut ngasawayang mamunyi baki-baki teri. Sané mangkin ngiring mapedabdab bacaan telaran pamujian. Inggih, menawi teka piranti pamunyi baki sampun sida jangkep. Sané mangkin ngiring milengang kayun. Pertama, tepah kuyung. Inggih, ngiring kawitin. Inggih, betul. Lantur kaping kalih muspa antuk sekar, pangarcana dué majeng ring Ida Dua Adita, rupa saksi, ring. Hak, ayo, pang dini ngumpul aja. Inggih, betul. Lantur raris kaping tiga, muspa antuk wangin. Pangarcana dué majeng ring Ida Betara sané mawasana ring Pura Penataran Dalem Sakenan. Inggih, ngiring. Inggih. Inggih, betul. Lantur kaping pat, taler muspa antuk kawangen, inggihan sekar mangkep. Pangarsan dué majeng ring Ida Betara Samudaya, Ida Betara Betari sami, sapisanan lungsur wara nugrahan Ida. Inggih, ngiring sami. Inggih, durus kedik-kedik sekar dué, raris tumpangang utawi genah ring siwa duara, maksud dina jagané lungsur wara nugraha. Raris pinaka panguntasin sembah, sembah kuyung margi tangki, ngiring kawitin. Lagi. Inggih, jero mangku durus sawayang menawi sampun jangkep. Orang yang Ini nampan nih, maksudnya ya.